Senhor esteja falando aos nossos corações, prosimy, abyś mówił do naszego serca, gerando uma transformação profunda nas nossas abyś vidas, poprowadził taka głęboka zmiana w naszego serca. e que nós possamos entender e compreender os Teus propósitos e desígnios para as nossas Aby vidas. możemy zrozumieć Twoje cel, Twoją ochotę, Panie, do naszego życia, Twoje prowadzenie. Louvado e engrandecido seja o Seu nome. Niech będzie wywyższony i uwielbione Twoje imię. O Senhor é Panie, jesteś Pai, Ojciec, amor, miłość, paz, pokój, misericórdia, e miłosierdzie. nós Te louvamos I z tego powodu wywyższamy i uwielbiamy Cię. por todas essas manifestações do Seu caráter Za wszelkie tych manifestacji swojego charakteru, e da Sua pessoa sobre as nossas vidas. Twoją osobę nad naszym dziećmi. Muito obrigado, Senhor. Bardzo dziękuję Ci, Panie. Em nome de Jesus. W imieniu Jezus. Aleluia. Aleluia. Amém. Amém. Você pode dar um aplauso ao Senhor, querido? Możecie wyżyć Pana Boga, Reconhecendo mesmo ale naprawdę, że przyznaje się, Deus como Pai, że Bóg jest Bogiem Ojciec. Deus como Senhor, Bóg jako Pana, Deus como amigo, Bóg jako przyjaciela, Deus como íntimo. Bóg bardzo Bogiem, który chce bliskości. Amém? Amen? Vocês podem se sentar, por favor. Proszę się usiąść. Aleluia. Glória a Deus. Como é bom estarmos na casa do Senhor, louvando e adorando ao Senhor. Jak jest dobre, miło być w domu Bożego, uwielbiać Go. Melhor ainda, Jeszcze lepiej, junto com essa adoração, i razem z czasem uwielbienia, é nós abrirmos os nossos corações jest otwiera naszym sercem, para que Ele continue falando abyś mógł w dalszym ciągu mówić e transformando as nossas vidas. i zmienię, poprowadzić zmianę naszego życia. Amém. Amen. Essa semana nós começamos nosso jejum, né, pastor? Tak, tego tygodnia zaczęliśmy nasz post. 21 dias 21 dni. de jejum e oração, Post i modlitwa. buscando a presença do Espírito Santo e a santidade. I szukamy właśnie świętości i Bożej obecności naszego życia. Quem está experimentando a bênção do Senhor nessa Kto z semana? was już próbował Boże błogosławieństwa? Amém? Quando nós nos dispomos a Ele, Kiedy my jesteśmy mamy ochotę, aby szukać Boga. a palavra de Deus diz assim: Boże Słowo mówi tak. achegai-vos ao Senhor e Ele achegará a vós. Zbliżyć do Boga, do Pana, a On zbliży do was. E nada melhor do que um jejum e oração e tempo de intimidade I com Ele. nic lepszego niż modlitwa i post, intymność z Bogiem, aby tego osiągnąć. E nessa semana, ou nesses dias de jejum, melhor dizendo, I od teraz tego 21 dni postu, który będziemy wytrwać, nós deixamos para vocês uma sequência, né? zostawiliśmy wam tego, wybaczcie tam Krzysztofa i Maria, zapomniałem wysłać wam, potem zabieracie tego, Para fazer um devocional. aby był tego cichy czas u was, tak szukania Boga każdego dnia. Quem não tem esse devocional, a Márcia já está colocando. Jest. Kto nie ma, to siostra Marcia to rozdaje. Amém. Em português, quem não tem ainda? A po portugalsku kto nie ma jeszcze? Wszystkie mają, Todos tak? têm? Todos Amém. têm. Glória a Deus. Maravilha. Quem se lembra da primeira palavra de segunda-feira? Kto pamięta pierwsze słowo z poniedziałku, które było przeczytaliśmy? Kto pamięta? Qual era a passagem? Gdzie był fragment? Ah, pastor, está puxando pela memória aí, é difícil, hein? A, pastorze, pociąga nas na umysł, trudny jest. Księga Rut, początek księgi. Nie słowo niedziela, tylko pierwszy dzień postu, poniedziałek. Kto pamięta? Lembre-se, sempre que você quer gerar alguma coisa, Pamięta, zawsze kiedy ty chcesz stworzyć coś, você precisa fazer o quê? co ty musisz zrobić? Semear. Musisz siać. Então a primeira palavra de segunda-feira foi semeadura, né? Poniedziałek to było siania, nie? Pamiętasz? Co człowiek się to zbiera. Muito próximo ao versículo que o Jacob leu aqui na hora das I ofertas. bardzo blisko, co już starszego zboru Jakub czytał sprawę ofiary. Só que lá em Gálatas, capítulo 6, fala de outra semeadura, Ale w Galacjan, rozdział 6, mówi o innej odmianie siania. que nós devemos semear no espírito e não na carne. Że powinniśmy siać w duchu, a nie w ciele.
Pois quem semeia no Espírito vai colher a vida eterna. A tym, który w duchu sieje, zbiera życia wiecznego. Mas quem semeia na carne vai colher a corrupção. A tych, którzy sieją w ciele, to zbierają korupcję. Uau, então isso é um convite para nós começarmos um jejum semeando no Espírito. Właśnie, to jest piękne zaproszenie dla nas, aby zaczynać post, szając, myślę, w duchu. E no segundo dia, aproveitando essa semeadura que já foi feita no primeiro dia, I skorzystając tego żonia, które mieliśmy drugiego dnia, to mamy Efésios falava de enchei-vos do Espírito Santo. Efezom mówił, bądźcie pełni Ducha Świętego. Não do vinho, mas do Espírito Santo. Nie opiwiajcie się, ale bądźcie pełni Ducha Świętego. Enchei-vos como? Com hinos, cânticos, salmos, gratidão. W jaki sposób będziemy być pełni? Właśnie, uwielbiając Pana Boga, śpiewając piosenkę nową, z dziękczynieniem. E depois, no terceiro dia, novamente em Gálatas, Więc trzeciego dnia w Galacjach również o texto falava, além do fruto do Espírito, falava de andar no Espírito. oprócz, że mówił o owocu ducha, ale mówił przede wszystkim o chodzeniu w duchu. E também no quarto dia, ali a igreja primitiva estava reunida em Atos. A czwartego dnia to, że Kościół był razem w Dziełach Apostolskich. E ali então na pregação eles viviam segundo o arrependimento e ganhavam e tinham o dom do Po Espírito. prostu oni tutaj zawsze pokutowali, byli społeczności, tak, i obcinali dar Ducha Świętego. E no quinto dia do nosso devocional nesse jejum, I piątego dnia w tej postu modlitwa foi falado e foi lido, provavelmente por vocês leram isso aí, sobre wy prawdopodobnie czytaliście, tak, po normalka, o co był? Piątego dnia? o derramamento do Espírito Santo. O wylewania Ducha Świętego. Vento do Espírito, Tego- línguas de fogo. Tego wiatru Ducha Świętego, różnymi językami z ognia. Tomou conta do ambiente onde os discípulos estavam. Że wypełnia tam, gdzie uczniowie byli. E ali eles foram empoderados. I tam oni przyjmowali właśnie tego moc. O poder do alto veio sobre eles. Moc z wysokości padł na nich. E no sexto dia, Szóstego dnia, no contexto dos versículos de Efésios, w kontekst, brałem pod uwagę Efezjan, Paulo faz um alerta para nós. apostoł Paweł daje taka strzegawka, ostrzega każdego z nas. Não entristeceis o Espírito Santo. Nie zasmucajcie Ducha Świętego. Pastor, nós vimos tudo isso essa semana. Ojej, pastorze, tego wszystkiego my widzieliśmy w tym tygodniu. Se você fez o devocional, você viu tudo isso e muito mais. I jeśli ty miałeś tego cichy czasu z Bogiem komora, to ty widziałeś tego wszystkiego jeszcze więcej. Amém? Amen? A palavra de Deus vem trazer para nós força e fortalecimento. Słowo Boże przychodzi do nas i daje nam siłę, daje nam tego siłę, którą potrzebujemy, moc. Mas além disso, vem trazer os segredos do coração de Deus para nós. Ale oprócz tego przynosi Słowo również tajemnicę Bożą do naszego serca. Ok, nós estamos então no sétimo dia, domingo, sétimo dia. Właśnie dzisiaj, 7 dzień postu, dzisiaj. Quem já fez o devocional hoje? Kto miał czas z Bogiem dzisiaj? Już. Ah, pastor, eu vou na igreja, não vou precisar fazer o devocional. A, pastorze, dzisiaj nabożeństwo, do kościoła, to nie będę robił tak komory z Bogiem, nie będę. Se você acordou antes e fez o devocional, aleluia, glória a Deus. Jeśli obudził wcześniej i już miał tych czasów z Bogiem, no to aleluja. Não é porque é domingo e dia de ir na igreja que você não precisa fazer seu devocional. Nie z powodu, że jest niedziela, ja nie muszę mieć, i chodzę do kościoła niedziela, nie muszę mieć tych komora, tych cichych czasów z Bogiem. Muito pelo contrário, eu animo vocês, Brat przeciwnie, ja was zachęcam. antes de vir para a igreja, Zanim kiedy przychodzimy do zboru, pegar a palavra de Deus, brać Bożego Słowa, meditar na palavra de Deus, medytować, porque quando você vem com a palavra já no seu coração para a igreja, kiedy przychodzisz do kościoła, uwierzasz Pana Boga z Słowem Bożym w swoim sercu, seu coração vai estar mais aberto para ouvir aquilo que Deus tem para a sua vida, bardzo będzie otwarty twojego serca, by słuchać, co Bóg ma do powiedzenia do twojego życia. e você também vai poder ministrar às outras pessoas aquilo que Deus já falou
falou a você. I ty będziesz miał możliwości, abyś usługiwać innym osobom, które Bóg już mówi do ciebie. Porque a palavra de Deus é dinâmica. Ponieważ Słowo Boże ma potężną dynamikę. A palavra de Deus não é só para aquela pessoa que trabalha como só uma enxada. Słowo Boże nie jest tylko dla ta osoba, przykład, który pracuje z motyką. Porque quem trabalha só com a enxada, traz só para si. Widzisz, kto pracuje z motyką, wiemy, motyka tylko przynosi do siebie motyką. Mas além da enxada, Deus quer que nós tenhamos a pá na mão também. Ale oprócz z motyką, Bóg chce, abyśmy możemy mieć łopatka też, łopatka. Porque com a pá você, aquilo que você trouxe para você, Ponieważ z motyką, co ty przynosiła, z łopatką teraz, com a pá você distribui. z łopatką ty możesz dawać. Quem trabalha só com a enxada se torna muito egoísta. Kto pracuje, pozduchowo mówiąc, tylko z motyką, staje się egoistyczną osobą. Mas quem trabalha com a pá, Ale kto też dodaje łopatka, trabalha com a generosidade pracuje z tego dobrocią Bożą, miłością. e quer distribuir a palavra de Deus falada aos seus I chcesz corações. dawać Słowo Boże dla innych. Mas então, se você ainda não teve tempo de fazer o seu devocional, Ale więc, jeśli nie miałeś czasu, mieć takie czasu komora już dzisiaj, nós vamos fazer um devocional aqui hoje. będziemy robić z tego tych czasu teraz. Amém? Amen? Amém? Amen? E no devocional nós falamos e demos alguns passos para que a gente pudesse fazê-lo. I widzisz, z tego powodu przypominałem sobie dzień tygodniu, aby nas ukierunkować do tego cichego czasu, który będziemy mieli zboru. E o devocional de hoje então trata no livro de João, capítulo 14. I dzisiaj akurat mamy, jeżeli chodzi o tego ściągawkę na dzień dzisiaj, Jana 14, od 16, werset 6. Ok? Abram a Bíblia lá então. Jana 14, 16, werset 6. E hoje eu quero trazer para vocês uma palavra que Deus me falou essa semana. I dzisiaj chcę podzielić się z wami wasze słowo, które Bóg mi dał ten tygodniu. Que tem tudo a ver com aquilo que nós vamos falar agora. Bardzo ściśle w tym to waszym będziemy mówić teraz. Foi uma pregação que eu escutei essa semana do pastor lá do Brasil. Słuchałem pewne kazanie z pewnym pastorem z Brazylii ten tygodniu. O nome dele é Luciano Subirá. Ma na imię Luciano Subirá. E ele falou a respeito de santidade sendo uma ponte para a intimidade com Deus. I on właśnie mówił, że świętość to jest taka pomostem do intymności z Bogiem. E como o tema, ele colocou esse tema, santidade sendo uma ponte para a intimidade. I właśnie on dał tego tematu, tego słowa, właśnie świętość, tak jak pomostem do intymności z Bogiem. Eu preservei o mesmo tema. I ja chowałem tego tematu. Porque é muito fácil para nós que moramos aqui em Varsóvia entender o que é uma ponte. Dla nas, którzy mieszkają tu w Warszawie, bardzo łatwo zrozumieć, co to jest most. Se você quer passar de um lado para o outro, você tem que passar por uma ponte. Jest rzeka, z jednej drugiej strony musi być jakiś most. E uma ponte longa. I zależy od rzeki, to długa. Mas para você chegar no seu objetivo do outro lado, precisa passar por essa ponte. Więc jest potrzebna most. E eu lembro uma vez que logo quando nós mudamos ali para nossa casa, esqueci o nome do bairro. Hã? Wrocław. Não, agora. Wrocław, ale to jest Praga północ. Tá, mas agora que nós moramos na nova casa. Żoliborz? Żoliborz. Stary Żoliborz. Então nós estávamos ali não tem mercado perto. Widzisz, tam gdzie mieszkamy, nie ma wielki taki supermerkat, nie ma Carrefour, tak rzeczy. Nawet Biedronka nie ma. Nós fomos então no Google descobrir os mercados maiores para a gente poder fazer compra. I szedliśmy do Google, aby zobaczyć, gdzie jest największy sklep, aby kupić do domu rzeczy. E nós gostamos de caminhar, ir a pé. I gostaram? Muito. Okay. Gostamos. Me podobało nam chodzić na piechotę i szukać tych sklepów. Então nós vimos lá vários supermercados I znajdowaliśmy różnych sklepów. e a gente calcula o tempo para ir a pé e voltar. I my kalkulowaliśmy, wiedzieliśmy czasu, że nam trwa, kiedy idziemy i kiedy wracamy na piechotę. E o primeiro que nós fomos foi num Auchan, I znajdowaliśmy pierwszy sklep to Auchan, que é do outro lado do rio. gdzie właśnie z drugiej strony rzeka. Mas pelo Google Map é rapidinho a gente ir. Patrząc w Google Map, to bardzo szybko jest, tak? De carro ou de ônibus. Samochodem albo autobusem, prawda? Apesar de ser próximo, a gente
Pode ir a pé também. Ale Tem um rio para atravessar. właśnie, wychodzi też możemy, bo to jest w miarę blisko, ale mamy most, aby w drugą stronę, prawda, rzeka. Então nós fomos caminhando I my chodziliśmy, e quando a gente chega naquela ponte, kiedy trafiliśmy do mostu, a gente olha assim my patrzyliśmy e a ponte parece que nunca tem fim. i wygląda, że mostu nie ma końca na zebrane. Nós olhamos um para o outro, My patrzyliśmy jeden na drugi, eu e a Márcia, ja i Marcia, e agora? i teraz. Vamos? Idziemy czy nie? Pójdziemy czy nie? Vamos. Pójdziemy. E a santidade, Kochani, świętość sendo uma ponte para a intimidade, to jest właśnie ten most do bliskości z Bogiem. muitas vezes nós, quando olhamos lá para a intimidade com Deus, nós achamos, isso é difícil. Wiecie, wiele razy my to samo patrzymy, ta most daleko jest do intymności z Bogiem. Mas quando nós obedecemos a palavra de Ale Deus, kiedy my jesteśmy posłuszni Bożemu Słowu, procuramos uma vida de santidade, kiedy szukamy mieć życia pełno świętości, a gente começa a caminhar por essa ponte my zaczynamy właśnie chodzić po tej most e a gente chega até a intimidade com Deus. i dojdziemy do tego bliskości z Bogiem. E quando a gente chega na intimidade com I Deus, kiedy my osiągniemy tego bliskości z Bogiem, a gente descobre, my ukryjemy. vou fazer uma figura, uma alegoria aqui agora. Teraz będę robił alegorię, tam figura. Então quando a gente chega na intimidade com Ten Deus, przykład, kiedy my osiągniemy, trafimy do tego intymności z Bogiem, a gente descobre my ukryjemy, que o mercado dele é muito maior do que aquilo que a gente precisa. widzisz, że jego sklep, powiedzmy tak przykładem, jest większy, daleko większy niż co my potrzebujemy. Então nós fizemos a travessia pela ponte, Więc używam przykładu, ja i Marcia byliśmy druga strona rzeka, andamos mais um pouco chodziliśmy troszkę e więcej chegamos no Auchan. i trafiliśmy do Oszonu. Agora, quando a gente se propõe a ter a santidade, procurar a santidade, Kiedy my jesteśmy gotowi, chcemy szukać świętości, porque a santidade é uma ponte que nos leva para a intimidade com ponieważ Deus. właśnie tej świętość jest pomostem do intymności z Bogiem. E ali a gente vai descobrir I tam my odkryjemy todos wszyscy, os planos, wszelki plan, os projetos projekty, que Deus tem para as nossas vidas. który Bóg ma dla każdego z nas, nasze życie. Eu queria que você lesse comigo esse texto que está no nosso devocional de hoje. Eu não vou ler todo ele por causa do tempo, Nie będę czytał cały, ale zapraszamy Was, aby czytać troszkę ten tekst, który mamy dziś na tej komorze, na szanowany post modlitwa. mas eu vou dar só o contexto dele. Tylko kontekst będzie mówił, to jest Jan 14, od 16 do 6. Aqui Jesus está reunido com seus discípulos Tutaj wiemy, że Pan Jezus jest razem z swoimi uczniami. e ele fala, ele traz e ele fala que enviaria o Espírito Santo, Consolador. I też mówi, że On idzie, ale wysyła do nich Pocieszyciela, Ducha Świętego. Fala que nós não ficaríamos órfãos Mówi również, że nie będziemy sierotami. e também que esse mesmo Espírito Santo, Consolador, ele nos ensinaria I Wasz Duch Święty, Pocieszyciela, nie tylko pocieszy, ale będzie nas pouczać, uczyć. e nos faria lembrar de todas as coisas que ele, Jesus, tinha dito. Również Duch Święty miał przypominać ich wszelkie rzeczy, które Pan Jezus im mówił, nauczał. Mas seguindo o nosso esquema do nosso devocional, aquilo que nós colocamos aqui, Ale w dalszym ciągu, brałem pod uwagę tego cichego czasu, który mamy na ten plan, a primeira pergunta que nós fazemos depois de ler a palavra de Deus pierwsze pytanie, kiedy zadajemy po czytaniu Bożego Słowa, é: o que mais impactou nesse texto que foi lido? co najbardziej dotykał mnie mocno w tym tekście, który czytałem. O que falou ao meu coração? Co właśnie Bóg mówił do mojego serca. Então, lendo toda essa passagem, do versículo 16 ao 26, I kiedy właśnie czytamy od wersetu 16 do 6, eu quero destacar aquilo que chamou a minha atenção. bardzo
ściśle chciał mówić o pewnych kwestiach, które w życiu mają wagę. Acompanhe lá comigo. Czytaj ze mną. Versículo 21. Wersety 21 Jana 14. Diz assim: Jest tak napisane. Aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama. E aquele que me ama será amado de meu Pai, e eu o amarei e me manifestarei a ele. Kto ma przykazania moje, przestrzega ich, ten nie miłuje, a kto nie miłuje, tego też będzie miłował Ojciec. I ja miłować go będę i objawiam mu samego siebie. Então esse texto, ele me chamou muito a atenção, porque ele tem algumas verdades aqui que Jesus nos diz. I ten tekst naprawdę wyrzucił moją uwagę, ponieważ są wiele prawd, które Pan Jezus Chrystus mówił w tym. Ele traz uma revelação muito profunda daquilo que Jesus quer de nós. On daje tak głębokie objawienia dla nas, pokazując, co On oczekuje od nas. Primeiro ele fala, aquele que me ama. Najpierw mówi, ten, który mnie kocha. Então, ele revela para nós que uma das motivações para que a gente possa obedecer a ele tem que ser o amor. Więc najpierw Pan Jezus pokazuje, że jedna z motywacji jest miłość do Niego, kochać Go, aby być Mu posłuszny. Mas Jesus também revela que aquele que se compromete a guardar os seus mandamentos, Ale Pan Jezus też obiecuje, że tych, którzy chowają Jego przykazania, em outras palavras, aquele que decide andar em santidade, inne słowo, ten, który zdecyduje chodzić w świętości, ele dá uma perspectiva para nós. daje taka piękna perspektywa dla każdego z nas. Ele nos dá caminho, uma ponte para a intimidade com On Deus. właśnie pokazuje, daje nam tutaj ta droga, ten postęp. Então, Jesus ele olha para nós com essa perspectiva que nós devemos ser obedientes. Więc Pan Jezus patrzy na nas i ma te oczekiwania od nas, że my będziemy Mu posłuszni. Para que a gente possa ter um relacionamento íntimo com Deus. Aby możemy mieć bliska i intymna relacja z Bogiem. Porque ele fala assim, será amado pelo meu Pai e eu também o amarei. I jest napisane, bo Bóg Ojciec będzie go kochał, a ja również Ciebie kocham. Mas por que Jesus quer que a gente tenha essa perspectiva de intimidade, de relacionamento com o Pai? Dlaczego Pan Jezus ma te oczekiwania od nas, aby możemy mieć bliska relacja i intymność z Ojcem? Porque ele quer restaurar o plano inicial de Deus quando criou o homem, Ponieważ Bóg, Pan Jezus, chce restaurować, recuperować ten pierwotny plan Bożego, kiedy stworzył człowieka. E qual era o plano inicial de Deus? Jaki był pierwszy plan dla człowieka, kiedy stworzył człowieka? Ter um relacionamento conosco. Przede wszystkim mieć z nami relację. Mas esse relacionamento foi quebrado, foi rompido por causa do pecado. Ale ta relacja, tej bliskości została złamana z powodu grzechu. Isaías 59 fala assim que os nossos pecados nos fazem separação de Deus. Izaiasza 54 napisane pomiędzy nimi, że naszym grzechem, nasze nieprawości oddalają nas od Boga. Então a entrada do pecado na perspectiva da desobediência trouxe um rompimento do nosso relacionamento com Deus. Widzisz, patrząc na tę oczekiwaną perspektywę, tak, grzech przynosił tego złamania, tego przerwania relacji z Bogiem. E quando nós resolvemos em obediência andar em santidade, I kiedy my decydujemy, że w posłuszeństwo będziemy chodzić w świętości, esse relacionamento é restaurado. ta właśnie relacja panowa jest restaurowana. Nós precisamos entender que Deus, Ele nos oferece perdão através de Jesus. Musimy pamiętać, że Bóg oferuje dla każdego z nas przebaczenia poprzez Jezus Chrystus. Ele nos oferece salvação através de Jesus. On oferuje nam zbawienia poprzez Jezus. Ele oferece isso para mim e para você. On oferuje tego dla mnie i dla Ciebie. Mas quando Deus oferece Jesus
envia Jesus, Kiedy Bóg Ojciec oferuje, tak, Jezus Chrystus, jak pomocny, nie, dla nas, Ele não quer simplesmente que a gente escape da condenação, daquele erro do pecado. Bóg nie ma na myśli, nie chce tylko i wyłącznie, aby my możemy uciekać, tak, być wolni od tego potępienia grzechu. Deus está tentando nos levar a entender Bóg chce nas poprowadzić dalej, aby możemy zrozumieć, que através da nossa obediência, że poprzez nasze posłuszeństwo Ele quer restaurar o relacionamento com Ele, o nosso relacionamento. Bóg chce restaurować właśnie nasza relacja z Nim. Quero chamar a sua atenção para a importância da santidade. Bardzo chciałbym zwrócić Twoją uwagę, ważność, którą ma świętość. Por isso que o tema é uma ponte para uma intimidade com Deus, é a Z santidade. tego powodu temat jest świętość to pomostem do intymności. Porque Deus é santo. Ponieważ Bóg jest święty, Guardar os mandamentos de Deus é não pecar. chować Boże przykazania równa się nie popełnia grzech. Guardar os mandamentos de Cristo é andar em obediência, é andar em santidade. Chować przykazania Chrystusowe to znaczy chodzić w świętości, być razem z Nim. Mas a gente precisa entender que andar em santidade não é só nos trazer a salvação. Musimy zrozumieć, że chodzenie w świętości nie jest tylko przyjmować zbawienia, Ou tirar simplesmente a atitude de nós pecarmos. albo tylko, że zabiera od nas tego, że popełniamy grzech. Nós devemos olhar para a santidade como essa ponte de chegar à intimidade com Deus. My musimy właśnie patrzeć, musimy zrozumieć i szli tego pomostem, tego mostu, aby osiągnąć tego intymności. Então, no meu devocional, o que me chamou a atenção foi essa palavra de Jesus, que Vai. Jesus fala. I kiedy miałem dzisiaj ten cichy czas z Bogiem, to słowo dotykało mego serca, co Pan Jezus mówił. Aqueles que têm os meus mandamentos e os guarda. Ten, który ma moje przykazania i chowa ich. Quando fala guarda essa palavra, Kiedy jest napisane, kiedy chowa słowo, não quer dizer que você lê a palavra, nie ma znaczenia, że ty czyta słowo, guarda no seu coração, chowa w swoim sercu e esquece ela lá. i potem zapominaj tam na serce. Essa palavra guardar, A to słowo chować, ela tem um sentido de ação. ona ma znaczenie akcja, ciągłość. Ela dá uma dinâmica para a nossa vida. Ona daje taka dynamika do naszego życia. E essa dinâmica é uma dinâmica para a obediência a tudo aquilo que está escrito. A ta dynamika skieruje was, aby możemy właśnie być posłuszni wszystko, co jest napisane. Então, esse versículo me chamou a atenção. Właśnie ten werset z Jana wyrzucił moją uwagę mocno. Mas no devocional a gente tem uma segunda pergunta. Ale z tego cichego czasu mamy następne pytanie. Se essa palavra te chamou alguma coisa a sua atenção, Jeśli ta słowa, które czytałeś, wyrzuciły twoją uwagę, tem alguma promessa ou alguma bênção para a sua vida? czy ta słowa, które czytałeś, ma jakaś obietnica do twojego życia? Então Jesus fala assim: aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama. Então Pan Jezus powiedział, tym, który chowa moje przekazania i ma ich, to ten kocha mnie. Mas ele fala assim, que o nosso amor Ale on mówi dalej, nasze miłości, dedicado a Ele, dedykowane Jemu como consequência e bênção, i jako konsekwencja i błogosławieństwem, será amado por mim e pelo meu Pai. widzisz, jest równa się, że będzie ta osoba kochana przez Pana Jezusa i przez Boga Ojca. Mas eu quero falar Ale chcę wam mówić, que é lógico que o plano de salvação no contexto bíblico przypominam, że to jest bardzo takie jasne, że plan zbawienia w Piśmie, que Deus só nos ama porque nós estamos guardando os seus mandamentos. że Bóg nas kocha, ponieważ my chowamy Jego przykazania. Você se lembra da sua vida antes de aceitar Jesus? Nie jest to takiego, że kocha tylko z powodu, że chowamy Jego przykazania. Pamiętacie waszego życia przed nawróceniem do Chrystusa? Você amava Jesus? Czy ty kochałeś Jezusa? Acho que não, né? Ja nie. Mas mesmo assim Deus o amou. Ale i tak się Bóg ciebie kochał.
Mesmo nos seus pecados, Deus te amou. Nawet kiedy byliśmy w naszych grzechach, Bóg nas kochał. Por isso que Ele enviou Jesus Cristo para nos resgatar. Z tego powodu wysłał swego Syna Jezusa, aby nas uratować. O que eu quero falar aqui, quando Jesus fala a expressão, Co chcę powiedzieć? Kiedy Pan Jezus mówił ekspresję tego słowa, você será amado pelo meu Pai e eu amarei. Ty będziesz kochany przez Ojca i ja będę Ciebie kochać. Essa expressão de Jesus Ta ekspresja Pana Jezusa está falando mówi do prazer, o przyjemności, da alegria, o radości. está falando da realização do coração de Deus To mówi o realizacji, wypełnienia się, czego sobie w sercu u Boga. que percebe que diariamente nós estamos indo de encontro a Ele. Bóg, który widzi, że każdego dnia my chodzimy do Niego, aby spotykać się z Nim. Então essa expressão será amado pelo meu Pai, eu amarei, Właśnie ta ekspresja, ta słowa, będziesz kochany przez mego Ojca i przeze mnie. é aquela expressão To ekspresja znaczy, de uma criança podobnie jak to dziecko, que passou o dia todo na escola, że cały dzień był w szkole, está com saudade do pai ma tęsknotę od rodziców, tata, ou da mãe, a mama, e ela vai ou ele vai buscá-lo, albo mama i tata pójdą po niego do szkoły e a criança vem correndo, i dziecko biega e o pai ou a mãe ficam tão contentes, tão alegres, i tata i mama radują się właśnie, że on biega que o abraça, i przytula. que roda com ele, I czasami kogają z nim tam, porque estava com saudade do bo filho. miał tęsknotę do dziecka. É essa a expressão que Jesus está falando. Właśnie, to z takiego Pan Jezus ma w ten stresa, kiedy mówi ten słowo. Porque quando a criança estava na escola, ele não deixou, os pais não deixaram de amar a criança. Ponieważ kiedy dziecko było w szkole czy szkoła, rodzice nie przestali go kochać. Mas quando encontra, vê que a criança está vindo de encontro, Ale kiedy spotyka się i dziecko biega do nich, vem aquele prazer, ma ten, wiecie, przychodzi takie przyjemności, aquela alegria, tę radość, aquela vontade de abraçar. tego ochota, by się przytulać. Vocês conseguem entender isso? Czy dążymy, czy rozumiemy to? Conseguem? Rozumiemy? Amém? Nie? E a santidade I świętość nos leva poprowadzi nas, a experimentar essa alegria do Pai. aby przyjmować i spróbować tego radość od Ojca. E nós podemos proporcionar isso ao coração de I Deus. widzicie, my możemy dawać do Bożego serca tę radość dla Niego również. Deus, Ele tem um propósito para as nossas vidas. Bóg ma cel, konkretny cel do naszego życia. Ele quer ter uma vida de comunhão conosco. On chce mieć, że możemy mieć życie z intymnością i społeczności z nami. De intimidade conosco. Właśnie społeczności i intymności. E nós precisamos entender My musimy zrozumieć, que quando obedecemos a palavra, kiedy jesteśmy posłuszni Bożemu Słowu, como Cristo nos deixou, tak jak Chrystus nam został, e nós andamos na palavra, kiedy my chodzimy razem z Słowem, nós estamos em obediência my jesteśmy w tym momencie posłuszni e nós estamos semeando i żyjemy no Espírito. w duchu. Amém? Amen? Essa é uma semeadura que a gente faz no nosso To espírito. jest piękna szania w duchu. My robimy w ten sposób. Então nós podemos perguntar sim, qual é a grande recompensa da obediência aos mandamentos? Okej, ktoś może możemy zapytać, jaka jest nagroda, że my jesteśmy posłuszni Jego przykazaniom. Qual é a grande recompensa em decidir de não pecar e andar em Jaka santidade? jest wielka nagroda, że moja decyzja była, aby nie popełniać grzechu bez Boga. É intimidade com Deus. Największa nagroda jest właśnie intymność, bliskość z Bogiem. É conhecer os segredos do coração de Deus. Jest poznać tajemnicę, która jest z Bożego serca. Aquele que semeia na carne Ten, który sieje w ciele, vai colher corrupção, będzie zbierał korupcję. mas aquele que semeia no Espírito A ten, który sieje w duchu, vai colher a vida eterna. będzie zbierał życia wiecznego. E faz parte dessa vida eterna I należy również do życia wiecznego nós entrarmos já aqui nesta terra, właśnie wejść do tego życia wiecznego, jeszcze kiedy jesteśmy na tej ziemi. na intimidade,
w bliskości i intymności, que Deus quer który ter Bóg conosco. chce mieć z nami. O projeto original de Deus era ter um relacionamento conosco. Pierwotny, pierwszy projekt Boży jest mieć relacje z ludźmi. E Jesus abriu o caminho para essa restauração de I relacionamento. Pan Jezus właśnie zdobywał, stworzył tego drogę do tego prawdziwego relacji. E o Espírito Santo, a nossa comunhão com o Espírito Santo, I Duch Święty, nasza relacja z Duchem Świętym nos leva a essa intimidade de relacionamento com Deus. nas poprowadzi do tego bliskości i intymności z Bogiem Ojcem. Jesus já abriu o caminho para você. Pan Jezus już otwierał drogę dla Ciebie. Você está do lado do rio aqui, Ty znajdujesz w tej stronie rzeka, porque Jesus abriu o caminho para você. ponieważ Pan Jezus już otwierał drogę dla Ciebie. Agora sua comunhão com o Espírito Santo, A teraz Twoja relacja z Duchem Świętym. você se santificando, Ty szuka drogi świętości. obedecendo a palavra de Jesus, Będąc posłuszny Słowu Jezusowi Chrystusowi. você começa a atravessar o rio, I Ty zaczyna właśnie, começa a atravessar a ponte zaczyna chodzić do tego mostem z drugiej strony e rzeki. começa a entrar na intimidade I zaczyna wejść do intymności. e ter um relacionamento de intimidade com I Deus. będziesz miał relację bliska z Ojcem. No nosso devocional ainda a gente precisa responder mais uma pergunta. Isso. Aliás, mais duas I perguntas. z tego cichego czasu, który mamy dzisiaj właśnie, mamy dwie pytania jeszcze. Nesse texto todo, qual é o mandamento ou ensino, Cały tekst z Jana, który czytaliśmy, mandamento Ah. ou ensino, jaka jest nauczanie albo przekazanie, które widzimy. que o texto fala para eu fazer? Że tekst mówi, że ja mam robić. Ora, a Bíblia, que nos chama, né, Pismo Święte, które nas powoła para a obediência de fé. właśnie do posłuszeństwa wiary. Então a obediência é um ato de fé. Ponieważ posłuszeństwo to jest akt rezultatem wiary. E a fé é um ato, vai ser um ato da resposta de Deus, um Deus em que nós cremos. Widzisz, i to będzie odpowiedzią do Boga, że nasza wiara, my wierzymy Boga. Então nesse texto existe um mandamento? W tym tekście istnieje pewne przekazania, Sim, existe. pewne słowo, tak istnieje. Se você me ama a ponto de guardar os meus mandamentos, Jeśli kochasz mnie, że jesteś zdolny chować moje przekazania, moje słowo, eu amarei. ja będę Ciebie kochać. Então olha só, existe uma palavra a ser cumprida. I jest takie słowo, które powinniśmy wypełniać. Então ela precisa entrar no nosso coração, Więc to słowo musi wchodzić do naszego serca nos motivar a caminhar, i będzie nas zachęcać, aby schodzić, porque Deus tem algo de melhor para nós. ponieważ Bóg ma co lepszego dla nas. Por isso que Jesus fala: Z tego powodu Pan Jezus mówi: guarde os meus mandamentos. chowaj moje przekazania. Porque guardando os mandamentos dele, Ponieważ chowając przekazania Jego, com certeza o seu relacionamento, o meu relacionamento com o Pai vai melhorar em muito. na pewno moja relacja, Twoja relacja z Ojcem będzie jeszcze lepiej. E nós vamos entrar I my na intimidade do Pai. będziemy chodzić z intymności z Ojcem. A palavra de Deus, lá em 2 Coríntios capítulo 7, versículo não tem. 2 Koryntian, 7:1. 2 Koryntian 7:1 jest. Ele fala a respeito da importância de nós aperfeiçoarmos a nossa santidade. To jest napisane taka ważność, kiedy my będziemy czynić coraz lepiej nasza świętość, nasza intymność z Bogiem. Então Paulo fala aqui que a nossa santidade não é uma santidade que nós conseguimos através de Jesus lá na cruz. To nie jest Somente isso. mówiąc o świętości, które zdobywamy poprzez chrzest Chrystusa. Sim, a palavra de Deus diz que nós somos santificados em Cristo Jesus. Tak, Słowo Boże również mówi, że jesteśmy bywamy uświęceni poprzez Chrystus. Mas nós precisamos aperfeiçoar essa santidade para nós adentrarmos e caminharmos para a intimidade com Deus. Musimy właśnie w dalszym ciągu szukać tego świętości, aby E como wejść fazer isso? do intymności z Bogiem. W jakie będziemy tego zrobić? Através da obediência da palavra. Poprzez posłuszeństwo Słowu Jego.
É muito importante se você já foi santificado pelo sangue de Jesus. Oczywiście to jest 100% ważne. Wszystko zaczyna, kiedy bywamy uświęceni przez krew baranka. É de extrema importância isso. To jest ważne, bardzo ważne. Porque significa que você entrou pelas portas da salvação. To jest znaczenie, że ty chodził do drzwi zbawienia przez krew baranka. Mas a palavra também nos diz que nós precisamos aperfeiçoar essa santidade. Ale słowo nas zachęca i mówić, powinniśmy szukać tego świętości. Porque se nós não aperfeiçoarmos, Bo jeżeli nie będziemy szukać tego, nós vamos ser, como Paulo fala aos Coríntios, os crentes carnais. będziemy po prostu podobni do ludzi, które apostoł Paweł mówi. Będziecie wyrządczymi ludźmi cieleśnymi. Que continua ainda semeando algumas coisas na carne. Że w dalszym ciągu będą w Chrystusie sieje rzeczy w ciele. Então nós não podemos ficar de braços cruzados. Nie możemy założyć nasze rękoma. Por isso que é importante Bardzo ważne jest nós termos relacionamento diário mieć każdego dnia relacja com o Pai. z Ojcem. Por isso que é necessário, é importante um devocional. Bardzo ważne jest wasze tego cichego czasu, albo komora z Bogiem każdego dnia. Porque isso traz um crescimento para nós. Ponieważ to daje nam wzrost. Porque isso traz um fortalecimento para nós. Daje nam siłę. Stajemy się silniejsi. Então nós precisamos Więc my potrzebujemy entender e compreender rozumieć i przyjmować, que nós temos um caminho sim a perseguir. że mamy tak drogę, którą musimy dokonać. Que nós temos um caminho a percorrer para alcançar a intimidade com o Że mamy Pai. tego drogę, aby pokonać, tak? Abyśmy mieć tego świętości z Bogiem. Nós temos uma ponte para alcançar a intimidade com o Mamy ten Pai. pomost, który musimy chodzić. E essa ponte tem um nome. I ten most ma na imię. Qual é o nome? Jak ma na imię? Jesus. Jesus é a ponte que abriu para nós este caminho. Pan Jezus jest tym mostem, ten droga, która otwiera nam drogę do tego mostu. E a santidade Ale świętość. nos leva direto para a intimidade. Świętość jest tym pomostem, który poprowadzi bezpośrednio, bez obawy do Ojca. Amém? Amen? A santidade Świętość nos leva para a intimidade com o Pai. prowadzi nas do intymności z Bogiem. Mas o que acontece nessa intimidade? Ale co wydarzy się, kiedy ja mam tę intymność z Bogiem? A palavra de Deus em Salmo 25 diz Słowo Boże w Psalmu 25 mówi, que a intimidade do Senhor że bliskość z Bogiem é para aqueles que o temem. jest dla tych, którzy boją się Boga. E nessa intimidade, I w tej intymności Ele vai revelar os segredos da aliança que Ele tem conosco. On będzie właśnie Bóg objawiał nam tego tajemnica, tego przymierza, który ma z nami. Já pensou você descobrir todos os segredos que Deus tem para você? Wyobraź sobie, ty poznasz wszelkie tajemnice, które Bóg ma dla ciebie, aby objawiać. Quem quer conhecer os segredos? Kto chce poznać wszystkie tajemnice Boże? Eu quero conhecer os segredos. Ja chcę, ja osobiście chcę. Porque Deus ele tem segredos para nós. Ponieważ Bóg ma tego obietnica, te tajemnice dla nas, aby objawiać. Segredos que serão revelados só na intimidade. Wiecie, chodzi tutaj, że tajemnice, które Bóg chce objawiać, że tylko będą objawione, kiedy ja mam bliskość. Serão só revelados no lugar secreto. Będą objawione nam, Tobie, tylko i wyłącznie tam, cichego czasu, w komorach, kiedy ty masz z Bogiem. E a palavra de Deus diz assim que Deus tem muitas I promessas. Słowo Boże mówi też również, że Bóg ma obficie obietnica. Daí muitos crentes andam, Deus não fala comigo. A wiele wierzących mówi tak, Bóg nie mówi do mnie. Deus se esqueceu de mim. Bóg zapomina o mnie. Deus não tem nenhuma promessa para mim. Bóg nie ma żadnej obietnicy dla mnie. Daí a gente começa a ver a vida desse crente. I zaczynamy teraz patrzeć troszeczkę życie tego wierzącego. A vida dele é trabalho, Życie jego jest praca, trabalho, praca, quando chega em casa, kiedy trafi do domu,
Televisão. telewizja, Filme. filmy różne. Outro dia. Następnego dnia Trabalho. praca, Trabalho. praca, De vez em quando come. czasami je, Porque precisa ficar em pé, né? ponieważ muszę stać na nogach. Vai para casa. Trafi do domu, Vou fazer exercício na academia. idzie do siłownia, Vou jogar bola. idzie grać w piłkę Deus, fala comigo. i Boże, mów do mnie. Revela para mim as tuas promessas. Objawia te wszystkie Twoje obietnice dla mnie. Mas aquele que, Ale ten, który, uau, wow, cadê a palavra de Deus? gdzie jest Słowo Boże? Cadê os mandamentos de Jesus? Gdzie jest przykazania Boże? Olha só, Popatrz, olha só o que ele tem falado para mim. popatrz co Bóg mówi do mnie. Olha só, eu preciso descobrir mais coisas. Słuchajcie, ja muszę ukryć więcej rzeczy. Senhor, o que o Senhor quer falar comigo nesta palavra? Panie, mów, co Ty chcesz mówić dla mnie z tym słowem? Ele ora, On modli się, ele busca, on szuka, depois ele vai trabalhar. a potem idzie pracować. Só que ele não vai trabalhar já com aquela cara assim. Ale już nie idzie pracować z takim twarz takim. Ele vai trabalhar, uau, On idzie do pracy, wow, o que Deus me revelou hoje. co Bóg mi objawił dzisiaj. Daí vem uma pessoa fala rispidamente com você. I przychodzi osoba i mówi do Ciebie tak twardo. Aquele dia que você trabalhou, Ten dzień, który pracował, você ia reagir da seguinte forma. przed. Jeżeli pracował, i ktoś ostro, żeby mówił, Twoja reakcja byłby. Para você também. A, Ty też. Mas se você orou antes, Ale jeżeli modlisz się przed, você vai chegar para ele. będziesz przechodził tego osoba. Por mais que ele tenha te ofendido, Nawet kiedy bardzo obrzydliwie Cię obrażał, você vai perdoar ele no seu coração. od razu w sercu jest przebaczenia. Você vai dar aquele sorriso para ele. Będę dał uśmiech dla niego. E você vai falar para ele: I będziesz mówił jemu, Bug suave. que Deus te abençoe. Corante. Te amo. Deus vai falar muito com você. Bóg chce mówić do Ciebie. Por que você reage dessa forma? Widzisz, dlaczego tak my będziemy postępować? Porque Deus revelou o amor dele primeiro para você. Widzisz, ponieważ Bóg najpierw objawiał Jego miłość Tobie, No seu tempo de devocional. kiedy miałeś cichego czasu z Nim. E como você recebeu o amor dele. I jak właśnie przyjmowałeś Jego miłość, E você é aquela pessoa que trabalha assim com a enxada, Ty jest osobą, która pracuje z motyką, mas também agora você vai usar a pá. ale teraz będzie używał również łopatka. Eu recebi o amor de Deus. Ja przyjmował Bożą miłość, E eu vou distribuir o amor de Deus. ale będę dystrybuować miłość Bożą. Amém? Amen? A santidade nos leva a essa intimidade. Świętość prowadzi nas do tej intymności. E queridos, é uma via de duas mãos. I to jest, kochane, bardzo ważne. To jest most, który ma dwie, jak się mówi po polsku? Quanto mais você vai, Droga, która ma samochód, jadą tam i wracają, to jak się mówi? Dwie strony. Droga, dwie strony. então quanto mais você vai em santidade, Bardziej, kiedy chodzisz w tamtym kierunku z świętością, mais você recebe de Deus, więcej przyjmuje do Boga. mais Deus te santifica. Więcej Bóg poświęca Ciebie. Quanto mais você é santificado, Więcej poświęcenia masz. mais vontade da presença de Deus. Więcej się masz ochotę Bożej Na obecności. presença de Deus, W Bożej obecności Deus te santifica. dalej Bóg Ci poświęca. É uma via Widzisz, to jest droga dwie strony. de duas mãos. Dwie strony. Por isso que Jesus fala: guarde os meus Z mandamentos. tego Pan Jezus mówi, chowaj moje przekazanie. O meu Pai o amará, Mój Ojciec będzie Ciebie kochał. e eu o amarei. Ja będę Ciebie kochał. Ele tem prazer de nos ver chegando a On Ele, ma przyjemności, kiedy widzi mnie zbliżając porque się Ele do tem Niego. prazer de nos abençoar. Ponieważ On ma przyjemności nas błogosławić. Ele tem prazer de receber você na presença On dele. ma przyjemności, kiedy przyjmuje Ciebie na Jego obecności. E Deus tem muita alegria I Bóg ma ogromne radości, em poder te abençoar. abyś Ciebie błogosławić.
Mas depende de uma decisão nossa. Ale jest zależy od jedna decyzja nasza. É não deixar Jest nie pozwalać, com que o pecado że grzech atrapalhe a nossa comunicação com Deus. mógł przeszkadzać nasza komunikacja z Bogiem. A quarta pergunta, como eu posso praticar isto? Essa palavra que eu estou falando. I czwarte pytanie, w jaki sposób mogą stosować, praktykować tego słowa? A prática está lá no lugar secreto. Właśnie, praktykować i znajduje tam w miejscu na komorę z Bogiem. E tudo aquilo que Deus lhe falar através da palavra e do Espírito Santo, I wszystko, co Bóg mówi do Ciebie poprzez słowo, które badasz i poprzez Ducha Świętego, você vai e pratica. idź i praktykuj, stosuj. Você vai e faz. Idź i zrób. O livro de Efésios nos fala muito a respeito disso. Eu não botei os versículos que Deus colocou agora na minha Efésios. Efésios, capítulo 4, que faz parte. Efésios, rozdział 6. Capítulo 4, né? É o capítulo 4, que faz parte do nosso ciclo de versículos. Como é que eu posso colocar isso na prática? Jak ja mogę tego stosować, kochane, pytania? Não saia, olha só, versículo 29, acho que até tem ali. 29. 4:29, Efésios 4:29. Olha só, como é que você pode colocar tudo isso em prática? I to jest odpowiedź, w jaki sposób będziemy tego stosować. Não saia da vossa boca nenhuma palavra torpe, mas só aquela que for boa para promover a edificação, conforme a necessidade, para que beneficiem aos que ouvem. Efésios 4:29. Niech żadne przyzwoite słowo nie wychodzi z ust waszych, ale tylko dobre, które może budować, gdy zajdzie potrzeba, aby przynosiło błogosławieństwem tym, którzy go słuchają. E o versículo 31 ainda fala, como que eu posso colocar isso na prática? I też tu powiedzie, jak mogą praktykować tego słowa, w 31 mówi. Livrem-se de toda amargura, ira, cólera, glutonaria, gritaria, blasfêmias e malícia. Wszelka gorycz, zapalczywość i gniew i krzyk złe życzenia niech będą usunięte spośród was razem z wszelką złością. Antes, Widzisz, wszelka gorycz. sede uns para com os outros, I 32, bądź jeden dla drugi uprzejmy, compassivos, bondosos, amorosos. serdeczny, współczujący sobie nawzajemnie. Como que nós vamos conseguir praticar isso se W nós, jaki sposób będziemy stosować to wszystko? se nós não tivermos uma vida de íntima comunhão com o Pai? Jeśli nie będziemy mieli życia pełnej czynności i świętości z Bogiem. É possível isso? Bez tego świętości i czynności jest możliwe stosować tego słowa? É possível. Desculpa. Se é possível. Se é possível. Ok, przepraszam. Pytanie, czy jest możliwe stosować tego wszystkiego? Odpowiedź, jest możliwe, tak jest możliwe. É possível a gente viver uma vida assim. Jest możliwe żyć tak, jak życie z Nim. Basta nós guardarmos os mandamentos de Cristo Wystarczy chować Jego przekazania. e vivermos uma vida em santidade. I żyć życie świętości. E seguirmos aquilo que o Espírito Santo nos orienta. I chodzić tak, jak jest orientacja Ducha Świętego. O que o Espírito Santo nos orienta? Co Duch Święty nam orientuje, pokazuje? É só procurar na palavra. Jest tylko właśnie szuka w Słowie. Por isso que é importante Bardzo ważne z tego powodu jest nós termos esse contato com a palavra. mieć kontakt, życie Słowa. Por isso que eu incentivo vocês. Z tego powodu was zachęcam. Tenha devocional. Mi tego komora. Myślę, tak po polsku komora, prawda? Komora. Busque a presença de Deus. Cichego czasu, szukaj Bożej obecności. Busque a santidade. Szukaj świętości. Que ela vai te levar para a intimidade. Bo ona poprowadzi z intymności z Bogiem. Amém? Amen? Vamos ficar em pé, queridos? Zapraszamy stać, kochani. Amém. Eu queria que onde você está aí, você feche seus olhos. Tam, gdzie jesteś, proszę cię, zamykaj twoje oczy. É um momento que eu gostaria que nós, todos nós, To jest taki moment, że bardzo zapraszam was, chciałem,
fizesse uma reflexão możemy rozmyślać de como está a nossa vida como Pai. i badać i dowiedzieć się, jaki jest nasze życie z Bogiem Ojciec. Qual é a distância do nosso coração Jaka jest odległość od naszego serca para com a palavra de Deus do Bożego Słowa e para com a intimidade com i Deus. do intymności z Bogiem. Faça uma reflexão da sua vida. Taka rozmyślaj, zapytaj, wejdź na siebie. Como você está procurando a palavra de Deus? W jaki sposób ty szuka, ma podejście do Bożego Słowa. Você pode estar falando, pastor, Ty możesz mówić, pastorze, eu nem comecei a jejuar nem a orar. jeszcze nawet nie zaczynało pościć i modlić. Eu posso começar hoje? Ja mogę zaczynać dzisiaj? Pode, Możesz. sem dúvida nenhuma. Bez wątpliwości. Porque eu creio que Deus vai falar muito ainda. Bo wierzę, że Bóg będzie bardzo dużo jeszcze mówić. E nós vemos na história bíblica, I my widzimy historię biblijną, quando o povo de Deus, kiedy naród Boży, em unidade, kiedy byli w jedność, seja em jejum, kiedy w postach, em oração, w modlitwach, em louvor, w uwielbieniach, quando o povo se une kiedy naród razem są, para buscar ao Senhor, szukasz Boga, Ele vai se revelar sempre. On zawsze będzie siebie objawiał. Então, não tem problema, você comece hoje. Więc jeżeli nie zaczęło pościć, zaczyna od dzisiaj, od jutra. Busque a palavra de Deus, Szukaj Bożego Słowa. busque intimidade com Deus, Szukaj intymność, bliskości z Bogiem. busque descobrir os segredos que Deus tem para a sua vida. Szukaj tego, odkryć tego tajemnicy, który Bóg ma dla Ciebie. Sim, peça perdão, se arrependa dos seus pecados. Tak? Jak najbardziej jest taka potrzeba, pokutuj, poproś o przebaczenie swoich grzechów. Se arrependa porque você não deu importância à palavra de Deus até então. Pokutuj, bo traktował Bożego Słowa do tego momentu abeliakiem, bez szacunek może. Mas é tempo de você recomeçar. Jest czas, żeby zaczynać. Deus dá essa oportunidade para você. Bóg daje dla Ciebie tę okazję. A palavra de Deus diz, é bem Słowo clara. Boże mówi w bardzo jasny sposób. Buscar-me-eis e me acharei Szukajcie mnie, a znajdujecie. quando vocês me buscarem de todo o seu coração. Kiedy będziecie mnie szukać z całym waszym sercem. Também a palavra de Deus diz, chegue-se a Deus e Ele se chegará a I vós. lubi Słowo Boże mówi, zbliżajcie się do Boga, Bóg zbliży się do was. Também a palavra de Deus diz que Ele está inclinando os seus ouvidos para nos ouvir. Również Słowo Boże mówi, że Bóg stawia swoje uszy, aby nas nasłuchać. A palavra de Deus também diz Słowo Boże również mówi, que nós temos lugar, że mamy pewne miejsca, que a santidade nos leva że świętość nam poprowadzi diante do trono do Rei dos Reis, Senhor dos przed Senhores Jesus. Bożego tronu, Król Królów, Pan Panów, Jezus Chrystus. E Ele quer que nós cheguemos a Ele, On chce i pragnie, możemy zbliżyć się do Niego, para Ele poder abyś On mógł nos entregar, oddać nam, dać nam, nos falar, abyś mówił do nas, nos ensinar aby nas uczyć e também nos levar a conhecer todas as promessas dEle. i również dać nam znać wszelkie Jego obietnice. Aproximar-se de Deus não é só uma busca em oração, Zbliżyć się do Boga nie jest tylko w modlitwach. é ter uma disposição ou dizer eu vou jejuar, eu vou ler a palavra. Zawsze jest gotowy, też mówi, będzie spędzać czas w Boże Słowa, będę modlił się, będzie pościł. Aproximar-se de Deus é estar cada vez mais perto da revelação Zbliżać się do Boga znaczy być coraz bardziej blisko tego objawienia, które potrzebujemy. do caráter santo de quem Ele é. O Bożego charakter, który jest święty. Andar em santidade. Chodzi w intymności, Não é apenas evitar aquilo que é negativo na sua vida, nie jest tylko unikać rzeczy negatywnych, aquilo que vai acontecer por causa do pecado, como consequência do pecado, unikać tych rzeczy, które mają być konsekwencją grzechu, mas é atrair ale jest pociągać as bênçãos błogosławieństwem de Deus od Boga pela nossa obediência poprzez nasze posłuszeństwo e pela nossa atitude de honrar
a i Deus. poprzez nasze zachowanie i chcenia honorować Boga. Porque quando nós estamos em obediência à Sua palavra, Ale ponieważ kiedy my jesteśmy posłuszni Jego Słowu, nós estamos honrando my honorujemy Go w taki sposób. ao nosso Deus. Naszego Boga. E a ponte que pode te levar I mosty, które może poprowadzić para esse lugar de intimidade do tego miejsca nażywania intymności, é a santidade. to jest świętość. A intimidade do Senhor, lembre-se, Pamiętaj, bliskości z Bogiem, intymności z Bogiem. a intimidade de Deus. Intymności z Bogiem. Eu quero que essa palavra entre no profundo do seu coração. Widzisz, bardzo pragnę, aby Duch Święty poświęcił, został w głęboku Twojego serca Jego Słowo. A intimidade de Deus Intymność z Bogiem é para aqueles que o temem. jest dla tych, którzy Go boją się. Para estas pessoas, Dla tych ludzi Deus vai dar o conhecimento da aliança que Ele tem. Bóg będzie dał poznanie z tego przymierza, który ma. E hoje Deus está falando para mim e para você. I dzisiaj Bóg mówi dla mnie, dla Ciebie. Eu quero revelar a minha aliança. Ja chcę Tobie objawiać moja przymierza. Eu quero revelar os meus mandamentos. Chcę objawiać moje przykazania. Eu quero revelar as minhas promessas. Chcę objawiać moje obietnice. Eu quero revelar todos os meus segredos para você. Chcę objawiać wszelkie tajemnice, które mam dla Ciebie, od Ciebie. Preserve a santidade. Po prostu chowaj tego świętości. Vive a santidade. Żyj tego świętości. E através da santidade, Poprzez świętości. desfrute Skorzystuj tych owoców. de uma maior intimidade com Deus, de uma maior intimidade com Deus. Jeszcze więcej intymności z Bogiem. E eu oro nesta manhã Ja modlę się tego poranek. pedindo para que você Proszę, abyś Ciebie perceba mógł zauważać essa importância tego ważność, de buscar a santidade. że szukasz świętości, Para alcançar a intimidade. abyś osiągnął tego intymności. É o momento agora que se você quer pedir perdão ao Senhor Yes, por moment. ter se afastado, Jest moment, jeżeli chcesz pokutować, prosisz Boga przebaczenia, być może oddalało się troszeczkę do Boga. você pode estar pensando no seu coração, não conheço todos vocês, Ja nie znam waszym sercem. Ty możesz myśleć na twoim serduszku. não conheço o coração de vocês. Nie znam waszego serca. Você pode estar pensando assim, Ty możesz myśleć tak. eu nem conheço Jesus, Ja nawet nie znam Jezusa. como que eu posso andar em santidade? W jaki sposób będę zrozumieć, że chodzi o świętości? Eu digo para você hoje, basta aceitar Jesus. Ja mówię Tobie teraz, wystarczy przyjmować Jezusa. Receba Ele no seu coração e você já Sim. tem uma porta aberta para a intimidade com Deus. Przyjmuj Jezusa i już będzie miał automatycznie most do tego bliskości z Bogiem. Eu gostaria de fazer uma oração. Teraz będziemy modlić się, Gostaria que vocês repetissem comigo. że możesz powtarzać, że jeśli chcesz. É uma oração de entrega. To jest modlitwa podania De się. você receber Jesus no seu coração, porque esta é a porta. Abyś przyjmował Jezusa do serca, ponieważ to jest drzwi, Jezus. A palavra de Deus diz que Jesus está à porta. Ele é a porta. Słowo mówi również, że Jezus jest u drzwiach. On jest w drzwiach. Mas nessa passagem ele fala: abra a porta do seu coração, I to jest napisane, otwórz drzwi twojego serca, porque eu quero entrar. ponieważ chcę wejść, Quero cear com você chcę mieć społeczność z Tobą, wieczerzę. e quero compartilhar os segredos do Pai para você. I chcę z Tobą podzielić się tajemnica Boga Ojca. Repita assim comigo todos. Możesz powtarzać ze mną, wszyscy. Senhor Jesus, Panie Jezus, eu te recebo no meu coração. ja przyjmuję Cię do mego serca. Eu quero, Pai, Ja pragnę, chcę, Ojciec, ter a intimidade com Deus. mieć właśnie intymność z Tobą, Boże. Para isso, eu me arrependo dos meus pecados. Aby do tego właśnie pokutuję z moim grzechów. Confesso os meus pecados diante do Senhor e destas testemunhas. Wyznaję moje grzechy przed Tobą i przed ludźmi. Receba a mim, Senhor, Panie Jezu, przyjmuj mnie como meu Salvador jako mojego Zbawiciela e Senhor da minha i vida. Panem mojego życia. Amém. Amen.
Amém? Com os olhos Amém. fechados ainda. Jeśli oczy zamknięte, Tem alguém aqui que fez essa oração pela primeira vez, Jeśli aceitando a Jesus Cristo como Salvador. jeśli jest ktoś pośród nas, że właśnie teraz modliły się naprawdę oddał życie ze sobą pośród nas, jest taka osoba. Por favor, levante a mão, eu quero orar com você. Jeśli dziś się modliły się tego, ręka do góry. Amém. Amém. Pai, eu oro em nome de Jesus. Ojcze, modlę się w imieniu Que a Jezusa. tua palavra Niech Twoje słowo venha trazer clareza przynosi jasność e luz i światłość e salvação. i zbawienie. Em nome de Jesus. W imieniu Jezus. Amém. Amen. Amém. Amen. Amém. Chwała Bogu. Amém, pastor. Amen. Chwała Bogu. Halleluja. Glória a Deus. Halleluja. Halleluja. Bardzo wysoko. Amen.